Tres mga casa le quema aquí na barangay de Pasonanca anoche. Mga alas 8 anoche. Yaman upot na puego este tres mga casa aquí na Lantawan barangay de Pasonanca. Ya principal puego na cuarto del Untal Crisanto City. Ya atravesa el puego na casa del familia Ebol. Ya mandamay también el casa y el tienda del familia Barrientos. No hay cosa que puede salvar mga biktima durante el quema. Kaya de repente lang ya queda grande el puego. Kay hecho de palo ang mga casa. Bumbero e habla posible short circuit al causa del quema. Kay bien undersized daw el mga alambre de kuryente na casa onde principal fuego. Ya responde uno al bombero de Santa Maria, el Giwan Substation, y el Chinese Volunteer Fire Brigade. Ya alcanza na 50 minutos antes de totalmente a poder apasigua con el fuego. Y tiene valor de más o menos de 90 mil de pesos el destrozo del quema. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.